Hola, muy buenas noches. Espero que se encuentren muy bien y bienvenidos a mi primera transmisión que voy a hacer en mi canal propio aquí en Twitch. Yo soy Jimset. Regularmente yo hacía los streaming ahí en lo que era Aratablog. Voy a seguir haciéndolos ahí, no se preocupen, pero pues voy a ir más dirigido a, digamos, los juegos que nos den a probar o que tengamos que hacer review para darles un pequeño plus. Y pues ya aquí en mi canal pues ya haré yo ahora sí los streaming en sí que yo quiera, ya sea que de juegos que ya tenga, de sobre todo ya ven que juego mucho Overwatch con varios amigos y demás, entonces pues sí que mejor ahora sí que hacerlo ya en mi propio canal y también ya dejar, digamos, ya una imagen muchísimo mejor a lo que es Arata, pues. Entonces pues ahora, como saben, ya salió, bueno, en el servidor de pruebas, ya salió lo que es el mapa de Blizzard World para poder probarlo. Y pues bueno, ya viendo esto, pues dije, bueno, vamos a probarlo un poco, pero no me voy a poner a probarlo así como siempre se hace, de que pues varios ahí se ponen a jugar y todo ahí, entonces pues no, lo que voy a hacer es recorrerlo así tal cual. Me voy a poner a una partida personalizada y lo voy a recorrer yo, sin ahora sí, sin intervención ni nada, porque me gusta ahora sí andar viendo los detalles de cada mapa y pues digamos, si estás en contra de otros jugadores y todo, entonces pues no, ahí sí no se va a poder hacer eso. Entonces pues ahora sí voy a hacer eso. Monta Blizzard, acá está Blizzard World. Ahí está. Comenzamos y vamos a ver qué tal está ese nuevo mapa. Bienvenidos a Blizzard World. A ver, déjenme ver a quién me llevaré. A ver. Vamos a llevarnos a Diva, que es la que puede volar. Y una de mis favoritas. Oh. Maquinitas. Qué bien. Bueno, no puedo ir hacia allá. A ver, ¿se destruyen? No se destruyen. Bueno. Ay, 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 ay. Me equivoqué. ¿Dónde está mi cajita? Bueno, mi bolsa más bien. Veamos, veamos. Sí lo puedo pagar a esto. Bueno, está bien. A ver. Métete. Métete. No se puede meter. Creo que no. No, no se puede meter. Bueno, pues ya ni modo. A ver, aquí qué onda. Bueno, ahorita voy a cambiar una simetría a ver si puedo meter ahí esas bolas que están ahí. Órale. Los más altos. Máquinas de refrescos o sodas, como quieran decirle. Oh, no manches, eso está genial. A ver. Y a ver, ¿por dónde me voy? ¿Por la izquierda o la derecha? Oh, comida, papas, papas.
Oh, gracias Esparda por el follow. Ahora sí, aquí está la bolsita. Bienvenido a la experiencia del Nexo, comprador. Oh, oh, figuras. Oh, de los Terrans. Bueno, a los modelos eso les hace falta un poco de detalle, pero pues bueno, todavía no se lanza el mapa, entonces chance y lo arreglan eso. Siempre tendrás suficientes pilones aquí. Oh, mochilas, figuras. El viaje a Yul ahora acepta más pasajeros. Únete a tus hermanos para recuperar tu tierra natal con resultados variados. Ah, eso no se le puede hacer nada. Bueno, ni modo. Que hay vida. Los protos Sadar, creo que está Sadar. hacerlo. Disfruta una cena en el café de la terraza del pilón. Ah, no vi los pósters. Órale, ¿será que luego van a poner algo en VR? Bueno, ahí está. Los BCS inactivos vayan al pasillo 4 para su reparación. A ver, antes de salir, vamos a recorrer aquí arriba. Wow. Siempre tendrás suficientes pilones aquí. Oh, no manches, esto se ve genial. Wow. No manches, esto se ve muy, muy bueno. No friegues, esto está detalladísimo. Wow. ¿Me puedo entrar aquí? No No. autorizado detectado. Desplegando equipo de seguridad. Órale, un Murloc. Ay. Toma una de nuestras deliciosas paletas congeladas, ahora disponibles en sabor mineral, pespeno y paleta de talo. Órale. No manches, cuánto maldita referencias de StarCraft. Y eso que apenas comencé a verlo. El viaje a Yur ahora acepta más pasajeros. Únete a tus hermanos para recuperar tu Y tierra creo que este natal. mapa sí va a estar algo grande. Es que es Nax Ramas, Reign of Black King y Slaughtered Calf Inn. Pilon Terrace. Ah, este es de donde vengo. De allá, de allá arriba. Wow. A ver, a ver, a ver, a ver. Oh, un tanque en modo asedio. No, esto se ve bien fregón. Se ve muy fregón. A ver, vamos a ver qué más hay. Bueno, ya vimos esta parte. Ahora sí vamos para allá.
¿Qué más hay aquí? Pylon Terrans y demás. Más vida. Oh, hasta obreros trabajando ahí. Órale. Shh. No, esto sí de plano. Ahora sí no se midieron. Otro puesto. Ah, sí puedo destruir las cosas. Sí, ya sé. Perdón, perdón. Es que uno se emociona rompiendo cosas, pues. ¿Qué es esto? Ah, salida. Aquí hay más vida. Cajas, cajas, cajas tipo bodega. Mesas. Bueno, área de comedor. A ver, a ver, a ver. Sigamos por aquí. Ya, ahora sí. Ya sé, debería haber entrado por ahí, pero no, quiero entrar por aquí. Quiero hacerlo por aquí. Muy bien que se ve eso. Buen detalle. Ah, eso no se puede destruir. Más jarrones. Vamos a ver qué hay. Este mapa está grandísimo. Creo que va a costar algo de tiempo aprendérselo. O no sé si lo van a partir en secciones. Ve, es que está... Bueno, a mí sí se me hace muy grande. Y creo que no llevo... Terminó el espacio en tus bolsas. Visita nuestros casilleros para depositar tu botín del día. Wow. Uy, todavía se me hace que hay algo ahí arriba, a ver. Bueno, ahorita vuelo un poco a ver qué onda. Oh... Una vez que realices tu compra, podrás guardarlo en tu inventario. No, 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 espérate, espérate. No te, no te vayas para otro lado, espérate. Qué más vida. Ahí ya fui. Bueno, ahora sí. Ya, vamos para acá. Muy bien, vamos a ver qué hay por aquí. Oh, aquí está la... ¿Cómo se llama? La sala de vigilancia. Bueno, eso creo. No manches, este mapa está genial. Ahora sí, vamos a salir ya. Aquí ya vi qué onda. Vamos a ver qué más hay allá. A ver, ya vi parte de los Terrans. Esta creo que va a ser
World of Warcraft, creo que sí. Ahí si me equivoco, perdona, pero no he jugado mucho WoW. Ahí están los globos, ya vengo. Aquí está. Ahora sigue esta parte. Por si las dudas, a ver. Oh, hasta un mapa. Sí, definitivamente está grandísimo este mapa. Definitivamente. Wow, hasta uno de los Zergs. No manches. No olviden que hay un límite de una mascota de duelo por invitado. Mantengan limpias nuestras calles. Oh, ojalá y me dieran ese maldito dinero. Pero es para comprar unos skins. Tanque de batalla Kirashi negro. Contacte a seguridad. Está ocupando 2 espacios en el estacionamiento. Wow, wow. A ver, primero dejen entrar así por donde quería. Sí, es por aquí, ahí está, ahora sí. The Hellscream, The Nexus Experience y Nidus Worm Slide. Snacks Ramos. Sí, aquí es ya donde ya entré. Oh, en este maldito mapa se va a dar unas perdidotas bien buenas. Saludos y sean bienvenidos, viajeros. Por su seguridad permanezcan sentados con sus manos, brazos, pies, piernas, colas, huesos, hocicos. Ve nomás. Si usa algún sombrero o lentes, se les aconseja retirarse. ¿Por qué? No manches, que se me hace que ya me perdí. Oh, una de las imágenes más icónicas que del juego que he visto. Oh, órale. Los Unfound Vikings. Ese juego. Años que no lo había oído nombrar. El grito infernal es de 4 horas. Órale, qué loco están los buenos. Pero qué onda, y aquí qué, ¿cuál es el de hombres, el de mujeres? No manchen. Los dos están iguales. Te damos la bienvenida a la tienda. Seguro tenemos lo que necesitas. No manches, está grandísimo esto. Oh, otro cofre. Dinero, dinero. Oh, a ver. Ah, a ver. Ah, ese va a ser uno de los puntos de entrada.
Wow. Ah, no me las puedo mover. Bueno, sí. Creo que era algo lógico. Oh, no manches, este mapa está hermoso. Propulsores activados. Ah, no puedo. A ver, vamos a ver si por aquí. No. Ah, tampoco. Sigo preguntándome aquí cómo diantres va a jugar uno. Si lo van a dividir o yo no sé qué vayan a pensar hacer porque si imagínense llevar el carro por todo este mapa está pues algo grande. De hecho está muy grande. Como para decir, pues ahorita una partidita de 10-15 minutos no creo. Está demasiado grande esto. A ver, voy a regresar para irme con Farah. Bienvenido a Quiero una experiencia del una Nexo. vista aérea. Ah, no, pues creo que no. No, si es necesario que me regrese. Ahí está. ¿Dónde está? Farah. ¿Dónde estás? Acá está. A ver, Protegeré a los vamos a inocentes. ver. Ya nomás veo esto y ya. Como nomás quería ver el mapa, a ver qué tal. Wow. Ay. Bueno, sí, ya era mucho, ya sé. Ya, pues ya. Ya sé que me morí. Ya, quita. No fallaré de nuevo. Sí, pero ¿quién se cree por encima del agua? Oh, a ver, si puedo, si puedo. A ver, ahorita le trato. No, no puedo. Oh, a ver, quiero ver ese nexo. Quiero ver ese nexo. Wow. Muy bueno el nexo. Oh, estas estatuas son las que quiero ver. Ya nomás un poco de detalle y ya. General Dura León. No, tengo que ver esto. No manches. Muy bien detallados. No, siguen estos.
A ver la placa. ¿Qué dice? Ah. Ah. Oh, no alcanzo a leer. Trola. No, pues no, está cañón. O sea, capaz de que es un nombre genérico. O no sé por qué lo pusieron ahí y se mancharon. De perdiz ahí abajito. No le puedo hacer un zoom aquí. A menos que sea Guido. No, y esos colores también que le pusieron, wow. No, no manches. Sigo recorriendo este mapa y está hermoso. No manches. Oh, a ver. Ah, no, sí, ya vi ahí. Ya en sí ya lo recorrí todo. ¿Cuánto me tardé? ¿Unos 20 minutos en recorrerlo Por todo? favor, no molestar a los campesinos. Bueno, pues ya, ahí está. Ya vamos a regresarnos ya a la entrada y ya. Bueno, ya, ahí está. Ah, pues ya, ahora sí, ya pude recorrer el mapa de Blizzard World. Y hoy se me tardó como 30 minutos, no la hagas. El mapa la verdad está muy bueno, está enorme ese movie mapa. Pero está muy bonito, está muy chido. Y tiene un montonal de detalles, no la hagas. No me imagino cómo van a ser las partidas ahí. Lo recorrí, pero pues que está grandísimo. No sé si lo vayan a seccionar o yo no sé qué vayan a hacer, pero no manches, está muy grande el mapa. Se me hace muy grande el mapa. Está muy bueno. Y bueno, ya aquí voy a dejar ahorita el streaming. Solamente quería recorrer el mapa, este nuevo mapa que está en el servidor de pruebas. Y bueno, la verdad me quedo muy conforme con este mapa. Está muy bueno. Ya no me meto a jugar porque pues ya no tengo tiempo para ver una partida. Pero pues ya tuvieron ahora sí oportunidad de ver el mapa junto conmigo. Y pues bueno, ya ahorita por lo pronto pues ya acá voy a dejar ya el streaming. Y pues bueno, no se les olvide ahí pasar ahí de vez en cuando por mi Twitter o mi canal de YouTube, el cual ahí estaré subiendo cosas y pues también los streaming que vaya haciendo por si anda, porque pues ya ven que Twitch también los borra cada 14 días o depende del contenido es lo que borra. Entonces que mejor que tener como un respaldo allá en la otra plataforma. Bueno, por el momento me despido. Yo soy Imset y bueno, muchísimas gracias por haber visto este primer streaming que realicé.
Y pues ya saben, si les gusta mi contenido o mi página, etcétera, pues coméntenmelo por favor, o si quieren ver algún otro contenido o algún otro juego que no sea Overwatch. Yo planeaba también jugar un poco de Doom y otros títulos que tengo por ahí, también BioShock, el cual es uno de mis favoritos. Pero pues bueno, ya a ver con el tiempo a ver qué voy jugando. Bueno, ahora sí, que pasen muy buenas noches y hasta luego.